coffee time. Ni bula vinaka, siga levu tiko ga ni Siga Tabu. Keitou vakabula tu yani vei kemudou na, vei kemuni na lewe ni followers ni Fiji, Epic Fijians, se subscribers. Keitou vakabula tu yani vei kemudou kece, vei kemuni kece na sarasara tiko mai na vatavata oqo. Nikua, dua toka na Siga Tabu taleitaki, dua vei ira na dua. Keitou gole toka mai vakaveitacini mai kemuni na community ni gone ni Viti mai Larkhill. Keimami gole tiko mai me keimami lotu vata kei iratou na taci keitou ratou tiko qo i Thorney Island. Na lakolako ga ni veivakabulabulataki, sega ni dua na matalotu oka kina. Lako tiko ga mai vaka community, lako tiko ga mai vakaveinanumi vakaveitacini. Na community Larkhill keimami lako tu mai qo, keimami umani vata tu vua na dua na community, io, era dabe kece tu kina na veimatalotu. Keimami gole tu mai qo me keimami duavata. Na ka ga bibi tiko ke sa i koya na kena sagai me vakabulabulataki na bula vakayalo, kena tarai cake tale, vakaukauataki tale na sema ni bula vakaveiwekani kei ira na taci keitou. Io, ni na tiko, ni na qai sarava tiko ga mai na lotu caka tiko na siga nikua. Naka. Nodatou iliuliu ga ni community qori. Iliuliu, ni vakayadra, ni vakabula tu mada vei ira na sarasara. Yadra vinaka na lewe ni vuvale, lewe ni vuvale vinaka i Larkhill, vuvale i Thorney Island. Dua na siga marautaki. Ka e tukuna na vosa ni Kalou, sa qai mai yaco na vosa me sa mai vakatamatataki. Sa keitou mai dua tiko na yasayasa vabaravi. Keitou mai veivakabulabulataki vei iratou na taci keitou, ratou tiko yani ko i baravi. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka vua na Kalou vei ira na lewe ni community Larkhill, era duavata tiko mai na ilakolako oqo. Sa ka levu tiko na marau. Da mai tiko oqo baleta ga na vosa ni Kalou. Naka, na vakalevu. Noda ivukevuke ga ni liuliu qori. Vakavinavinaka. Qo ovisa ni valenilotu. Community mai Larkhill, community Thorney Island. Portugal. Ninja. Hey, listen. Tekivu ga qori na lotu, e veivutaki tiko ga na lotu. Keimami toro mai vei kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou cecere, ni sa dabe na nomuni dabedabe iukuuku mai lomalagi. Ena yakavi vinaka tale edaidai, keimami mai vakacaucautaki kemuni, ni sa rui Kalou vinaka ka Kalou qaqa. Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka oqo. Keimami via mai veikilai vata kei kemuni na Kalou. Keimami via mai sokalou vei kemuni. Me rogo ga na domomuni na Kalou cecere. Ka me kakua ni rogo na domo vakatamata, vakavuravura na Kalou. Ia me keimami vakarokorokotaki kemuni tiko. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka oqo. Ni rokovi na Kalou qaqa. Bokoca laivi neimami ivalavala ca, Jisu na iVakabula. Emeni. Sa vakarautaki vei au ena yakavi vinaka nikua ni na mai kidavaki keda yadudua na na lewe ni community vaka-artillery, na veivuvale yadudua ena community ruarua e Larkhill vata kei Thorney Island. Au kidavaki keda kece tale ga na veimatalotu e sema tale ga ina veitikotiko oqo ena yakavi talei. Emeni. E sega ni ka vakacalaka na noda mai tiko rawa ena yakavi. Na yau oqo ena sega ni lesu tale mai. Ke dua me vakarogorogotaki ena yakavi nikua, me vakarogorogotaki tiko. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko na nomuni gauna kei na yau vinaka oqo. Au mai duri kina ena yakavi nikua meu kidavaki keda kece sara kina ena yakavi nikua. Ni se bera ni tekivu kina na, tekivutaki na noda lotu, na noda sokalou ena yakavi nikua. Tiko na, ni se bera tiko mai na talai ni Kalou. Vunau tiko koya mai dabe ena mataka vinaka nikua. Ni sa cici sobu tiko mai qo me na mai wasea vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi. O raica toka ni bulabula vinaka tiko na lewe ni ko ni artillery. Vinaka. Au sa ni bula vinaka kei keda kece tale ga na sema tiko na yakavi nikua. Tale ga na vale vaka-RC, na veimataqali tale eso. Io, eda sa lelevu tiko qo na vuvale vakavuniViti. Dua na ka na vakavinavinaka ni vakatoka qo na kena irairai na yakavi vinaka talei. Vinaka sara. Kevaka e dua na ka me da na veitalanoataka se da na vakacaucautaka ena yakavi vinaka nikua, na vakacaucautaka na. Vinaka, na tomani sara tu na noda sokalou ena yakavi vinaka talei nikua. Au sa na vakadewataka sara tu yani na ituvatuva vei keda na tutu ni sokalou ena yakavi vinaka talei nikua. Ni oti tiko ga qo, ena tekivu tiko na noda sokalou ena dua na sere, sere na 340 ni matai ni sere. Ena tekivu tiko na noda sokalou ena yakavi vinaka. Ni oti tiko ga na matai ni sere, na muria tiko ga ena gauna ni veimasulaki. Na qai kerea tiko ga e rua na noqu itokani me rau na veivuke masu tiko. Ni cava tiko ga na ikarua ni masu, da na qai cavuta vata tiko na masu Turaga. Ni oti tiko ga na veigauna ni veimasulaki, sa na gauna tiko na tarava sara tiko mai na dua tale na sere, sere na 99. Ni oti tiko ga na sere na 99, na dabe tiko e ra, sa na tarava sara tiko mai na vosa ni veikidavaki mai na iliuliu ni community e Rogers. Ni oti tiko ga na vosa ni veikidavaki, a tarava sara tiko mai na sere na lewe ni community mai Larkhill. Ni oti tiko ga na nodratou sere, na soli tu na gauna ena qaravi tiko na soli. Ni oti tiko ga na itavi ya, oti na tarava sara tiko mai na dole ni vosa ni veikidavaki mai na iliuliu ni community e Larkhill. Ni cava toka ga na itavi oya, sa na muria toka mai dua tale na sere mai na community e Thorney Island kei na veivanua e voleka. Ni cava toka ga na sere mai na community e Thorney Island, ko na soli, oti tiko na soli, ena dua tiko na vosa ni vakadre. Na mai kalougata tiko na yakavi nikua, ni maliwai keda tiko na e rua na noda itubutubu ena yakavi vinaka nikua. Au via kidavaka sara tiko na turaga ena yakavi vinaka talei nikua, tiko turaga tau ena community e Thorney Island. Gade tiko, tiko maliwai keitou tiko ena loma ni yanuyanu lailai ko e Thorney. Tau sara tiko na turaga e Cokota, ko ni Kalou. Dua na ka na noda marau, dua na ka na noda rokova tiko, tiko ena noda itubutubu. E vaka ga ni dina ni da veiyawaki tu, se da sega sara ni veiwekani kina. Io, ni sa yaco ga mai dua na noda itubutubu, sa noda ta vata sara tiko ga. Noda ta, noda na ka da sa umani vata kei na vuvale. Ni ko saka na turaga tau ena yakavi vinaka nikua, kei marama tau na yakavi vinaka nikua. Kidavaki kemudrau tiko ena yakavi vinaka. vinaka oqo ena yaca ni yaca talei ni Turaga o Jisu. Kidavaka tale tiko ga na vukevuke ni tuirara levu ena valenilotu vinaka e Rewa. E ka marautaki ni tiko mai vei keda tale tiko ga ena yakavi nikua. Au sa kidavaki turaga tau tale ga ena yakavi nikua. Ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Tomani sara tiko na noda ituvatuva vakaitavi ena yakavi nikua. Ni oti tiko na sere na noda mai Thorney Island, tausi soli. Au kaya ni dua tiko na vosa ni vakadre. Au sa na kerea toka na turaga, na vuvu ni tuirara levu mai na valenilotu mai Rewa ga. Me na dua tiko na nona vosa ni vakadre vei keda ena yakavi nikua. Ni cava tiko ga na vosa ni vakadre, sa na muria sara tiko mai na gauna ni tuku ni yalo. Ni oti tiko ga na gauna ni tuku ni yalo, ena muria tiko mai e dua na gauna, na community mai Larkhill, ena dua tiko na nodratou action song na yakavi nikua. Ni oti tiko ga na gauna ni action song, sa na wiliki tiko vei keda na lesoni. Ni wiliki oti tiko ga na lesoni vakaviti, vakavalagi. Sa na qai lako tale vei keda na noda sere, sere ni vakacaucau, 283. Ni oti tiko ga na sere oya, sa na qai soli tiko na gauna vua na noda italatala. Lesilesi ni vosa komiti. Talatala Manu, lesilesi na, soli tiko vei keda ena yakavi nikua. Ni oti tiko ga na vunau, sa na qai lako tale vei keda na ikaotioti ni sere. Tini ni sere, 247. Sa na qai tini tiko ga na noda lotu ena yakavi nikua. Ena dua na masu, kena masu. Au mai tiko saka, mai cavuta tiko ga vakalekaleka. Ituvatuva saka ga ni lotu. Ke me baleta sa tu na kena qaravi tiko na noda lotu ni veivakabulabulataki ena yakavi nikua. Vale na saka sa mata na kena. Sa tu na ni lako vei keda na sere ena yakavi nikua. O na via cavuta ga vei keda na safety points. Safety point tu ga na, da na rai tu ga i tuba qo, o koya sa levu tu ga i sana qo. Da qarauni ira tu ga na gone, sa vinaka ni ra sa tu ga i loma qo, sa da kila tu ni sa safe tu ga i loma qo. Io, na gauna ga me ra lako kina i tuba, kerei keda tu qo sa na i tuba. Me da kidava tu ga na gauna ra na cici kina i tuba. Na park, o kila na park ya e dola tu. Qarauna ga na gauna e kama kina i cake, de dua na sega ni kila me na dua ga e supervise taki ira. Vica ga na ka lalai, na safety points toka ya, na bar tiko sana, out of bound tiko e sana qo, na kerei keda ga me da na yavala tiko i ke. Sa na mawi ga qo vei au i ke, e tiko kina na vale ni marama, vale ni turaga opposite ga e sana qo. E dola vinaka tu na vanua i Moria, na veiwasei tiko i Moria. Me rawa ni mai vakatotolo tiko kina na noda lotu ena yakavi nikua. Ni mai tiko, mai vakamacalataka tiko ga na vica na safety points. Me ra tekivu ga kina na noda sokalou ena yakavi nikua. Vale na sakasaka tiko, sa vaka na kena. Vinaka saka. Sere na ika 267 ni sere. 267 ni sere, ke sa tu na sere qo, kerea me da tu cake. Vosoti au, 340. 340. Ke sa tu na sere qo, kerea me da tu cake, ka laga sere sara vaka qo. Vakatomo levu vua na noda. keimami vakalomalagi. Ua Kalou qaqa. Kemuni ni bula e liu. Bula e loma, bula tale na vakataotioti. Kemuni na liga ni ligamu. Kemuni na neimami drodro. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni vaqo na kena irairai. Sega ni dua na ka Turaga e yaco vakatale. Qo na noqu tuvatuva kina neimami bula. Vinaka vakalevu na veimatavuvale e dabe ena siga vinaka. O ira era gole mai vakayawa, keitou na tipeni qo i ra. Sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kena vakanananutaki Turaga na noqu Kalou ni siga vinaka nikua. Ni sa lesuva na siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena siga vinaka edai. Vinaka vakalevu na nodra bula na iliuliu ni veimatavuvale. Vinaka vakalevu na nodra bula na radini vale. Vaka kina na nodra bula na isolisoli. Na bula na cauravou, na gone yalewa. Na bula na nomuni talai Turaga, tiko vata kei keimami na siga vinaka edai, sa vakavinavinaka tiko vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na nodra bula o ira era sega ni rawa ni ra tiko rawa na siga vinaka edai. Keimami sa vakavinavinakataka tale ga Turaga na nodra bula na siga vinaka nikua. Tu beka na osooso vakacakacaka se na osooso vakavuvale Turaga, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na veika taucoko sara ni vakalougatataka tu kina na neimami bula. E vanua keimami cavutu mai kina Turaga, e vanua yawa keimami biubiu mai kina Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na nomuni veivakalougatataki. Vale vinaka keimami sa mai vakaruru kina, motoka keimami mai draivataka Turaga na noqu Kalou. Cakacaka vinaka keimami sa mai cakacaka kina Turaga. Kakana keimami kania, na cagi keimami ceguva, na wai keimami gunuva Turaga na veisiga. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakalougatataki kina neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula o ira Turaga na noqu Kalou na veiliutaki kina neimami dui cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na itutu lelevu Turaga sa rawata tu na luve i Viti. Dabe matamuni ena yakavi vinaka nikua, keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Sega ni yaco vakacalaka Turaga na siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni na siga vinaka, siga vinaka edai. Vakarau Turaga na noqu Kalou me keimami qaravi kemuni. Keimami sa kerea vei kemuni mo ni tekivuna vata kei keimami. Tiko e loma. Ni tinia tale ga vata kei keimami na neimami sokalou ni siga vinaka edai. Masulaka vei kemuni Turaga na yalo yadudua ni vakarautaka Turaga na veika ni na vosa kina vei keimami na siga vinaka edai, keimami sa masulaka vei kemuni. Kerea vei kemuni mo ni na vakarautaka na yalo i keimami me keimami na ciqoma na veika ni na vosa kina vei keimami na siga vinaka edai. Vakarautaka tale ga Turaga na neimami vakanananu, neimami vakasama, me na savasava tiko Turaga na noqu Kalou, me rawa ni keimami na ciqoma kina Turaga na veika ni na vosa kina vei keimami na siga vinaka edai. Nodra bula taucoko Turaga na noqu Kalou na isolisoli, na itavi keimami na dui vakarau vakaitavitaki keimami kina ni oti na sokalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami kerea na nomuni veitaqomaki. Na veivanua keimami na gole suka yani kina Turaga, neimami na soqoni na siga vinaka edai, keimami sa leva tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Mo ni na veimaroroi tiko Turaga na noqu Kalou na siga vinaka edai. Turaga, sega ni guilecavi ira na neimami dui vuvale na tu mai Viti. Keimami sa masulaka tale ga vei kemuni, vakavinavinakataka tiko vei kemuni na nodra bula. Dina ni keimami tu veiyawaki Turaga, keimami veivolekati sara ena nomuni loloma. Ka tale ga kina Turaga na veiqaqani masu keimami veicavuti kina ena veisiga. Tataunaka tale tiko vei kemuni Turaga na siga vinaka edai. Kerea mo ni na qai liutaki keimami. Vakalesui tiko ga vei kemuni na lagilagi, na cecere, na nomuni duadua tiko. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na matai ni masu sa tabani vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veiyavalati Turaga. Keimami vakadinata Turaga ena yakavi vinaka nikua na loma ni sokalou oqo Turaga, ni neimami tiko na nomuni liga ni serau. Keimami vakila Turaga na nomuni Kalou na Yalo Tabu me mai yavalati keimami, bolei keimami, vakananumi keimami Turaga. Ena vuku ni neimami mai dabe Turaga ena loma ni nomuni serau. Nona mai kali mai vakatamata Turaga na Luvemuni na Gone Turaga Jisu Karisito. Keimami vakanamata yani Turaga na gauna bibi Turaga. Ka keimami vakabauta Turaga na lotu vaKarisito. O koya Turaga nona mai mate Turaga ena vukei keimami Turaga. Ka keimami vakavinavinaka kina vei kemuni Turaga na nomuni veilumuti kei na nomuni veivakalougatataki Turaga. Ena mata ni masu Turaga. Turaga na mata Turaga keimami cuva sobu tiko yani vei kemuni Turaga. Na luve i Viti Turaga keimami veiqaravi voli Turaga ena loma ni tabacakacaka. Taba ni cakacaka Turaga na Royal Artillery Turaga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena vuku ni veika kece Turaga ni sa vakarautaka. Turaga vei ira sa qarava oti mai Turaga na nodra itavi, ira sa oti. Ka vaka tale ga kina Turaga vei keimami, keimami se tiko voli Turaga. Keimami qarava voli Turaga na itavi. Keimami vakabauta Turaga na neimami tiko voli ena vanua keimami vulagi kina oqo. Keimami sega ni tiko wale Turaga. Keimami digitaki mai vei kemuni Turaga. Me keimami mai tiko Turaga. Me na ni yaco kina Turaga na lomamuni. Turaga me na kau na nomuni vosa. Turaga me na bula na nomuni vosa Turaga ena loma i keimami. Turaga me keimami na rawa ni matanataka. Me keimami rawa ni bulataka Turaga. Vei ira Turaga, keimami bula Turaga e dua na vanua duidui kaikai Turaga, keimami tiko vata kina. Keimami sa kerea vei kemuni Turaga ena yakavi vinaka nikua. Ni vakadeitaki keimami Turaga, se bera ni keimami na lesu tale. Na vosa ni Turaga, na nomuni vosa Turaga, na domomuni Turaga, na neimami. Ena bogi ena yakavi vinaka nikua Turaga. Me keimami na kauta vata lesu tale na veivanua keimami lako mai kina Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka talei tale oqo Turaga. Oqo na kena rairai Turaga ni keimami dabe ena nomuni sere. Veivanua keimami lako mai kina Turaga. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Turaga na yakavi vinaka nikua Turaga keimami vakavinavinakataka tale ga vei kemuni na nodra sema tiko mai Turaga. Turaga na loma sara ni neitou tabacakacaka i Peritania Turaga. Nodrau sema tiko mai Turaga na loma sara ni neitou na tabana ni were Turaga. Mai Tidore ka vakatalega kina Turaga mai na neitou tabana ni were qo i Waterside. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou lomasolitaka Turaga. Na nodratou yalovinakataka Turaga na kena vakaiotaki Turaga. Me ra mai tiko Turaga. Na kena tokani tiko, na kena tokoni tiko Turaga. Na nomuni cakacaka dina, na nomuni cakacaka savasava. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula Turaga. Ira na liga ni veiqaravi, na ulu ni veiliutaki. Sa Turaga na ivakatawa, vakatalega kina na nodra veivuke kei na nodra veivale. Talega kina Turaga na tuirara kei na nodra ivukevuke kei na nodra ivuvale, vakatalega kina Turaga ena lewe ni vavakoso. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena yakavi vinaka nikua. Turaga ni lumuta ni vosa vakalougatataka sara tiko Turaga na tabacakacaka o Peritania Turaga. Ena liga na ulu ni veiqaravi Turaga, na ilesilesi Turaga mai na Vosa ko Viti Turaga, dina Turaga ni bera voli mai. Ia keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga, ni sa ni yavalati keimami rawa Turaga. Mani yaco mai Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Turaga ni vosa vakalougatataka sara tiko Turaga na nona bula. Na veiqaravi, na veiqaravi, veiqaravi voli kina Turaga. Sega ni dua na veiqaravi e rawarawa Turaga, na nomuni tamata Turaga, na kena kacivi tiko Turaga. Na nona veiqaravi voli Turaga ena vanua o Peritania Turaga. Vakatalega kina Turaga na nona vuvale. Ni vosa vakalougatataka Turaga na nona vuvale. Ni vakateitei koya tiko Turaga. Turaga ni lumuta, ni vosa vakalougatataka sara Turaga na nona sasaga, na nona gagadre Turaga ena loma ni lotu. Turaga na yakavi vinaka tale ga oqo Turaga keimami sa sega ni nanuma tu Turaga na neimami vanua o Viti. Matanitu o Viti Turaga. Vuqa na ka Turaga ni keimami tu yawa voli mai, keimami rogoca voli Turaga. Ia Turaga keimami vakadinata ga Turaga. Turaga ira na neimami qase era vakaio vei kemuni. Era biuta sobu Turaga na iwau Turaga. Era calata Turaga na kena ivolatabu. Ka keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Vei ira na ulu ni veiqaravi, vei ira na liga ni veiqaravi, era tiko voli Turaga. Na loma sara ni matanitu o Viti Turaga, na kena liutaki tiko Turaga na vanua o Viti. Me na liutaki duadua tiko ga Turaga kei na nomuni matanitu vakalomalagi. Vinaka vakalevu tale Turaga na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na gauna lagilagi oqo Turaga. Turaga keitou, keimami veivosa tale yani vei kemuni Turaga na nomuni tamata. Turaga dua tale na gauna vinaka oqo Turaga, na neimami imatai ni gauna. Keimami na luvei Viti Turaga me keimami vakaiotaka Turaga me keimami mai dabe ena dua na siga vakaoqo, na siga kemuni sa lesia. Me keimami mai vakavinavinakataka vei kemuni Turaga. Ka keimami mai raica tiko ga Turaga ni sa i kemuni na Kalou dina, kemuni na Kalou bula Turaga. Kei na neimami dui bula, ka vaka tale kina Turaga kei na neimami dui bula ni neimami dui vuvale. Turaga, va nikua Turaga ena neimami vola ni yabaki Turaga ni Lotu Wesele. Nikua Turaga dua na siga bibi neimami dau vakananuma kina Turaga na nodra bula o ira na neimami tina. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakadeitaki tiko Turaga kei na nodra bula. Turaga ni veivakadei ni vakalougatataki ira sara tiko Turaga, ira na tina era dabe tiko Turaga ena yakavi vinaka nikua. Turaga ni vosa vakalougatataki ira Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula kei na nodra liga ni veiqaravi voli Turaga na loma ni vuvale. Ka vaka tale ga kina Turaga ko ira na tina era veiqaravi voli na loma sara ni neitou taba ni cakacaka na Royal Air. Turaga ni vosa vakalougatataki ira sara Turaga. Vaka tale ga kina Turaga vei keimami sa tara Turaga na kena vo ni qai vakadeitaki keimami tiko Turaga me keimami na vakaliuci kemuni tiko Turaga ena veivanua kemuni talai keimami kina. Turaga keimami sega ni guilecava tale ga kina Turaga na taci keimami. Era veilesaki tani Turaga na veivanua. E veilesaki tani kina Turaga na mataivalu. Veivanua era veitoki kina Turaga. Ena dela ni qai masu qo Turaga, ni veisemati kina Turaga, ni veivakadeitaki kina Turaga, ni veivakananumi kina Turaga, ni bolei ira Turaga, keimami na semati keimami tiko Turaga ki vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Turaga, qo sa Turaga na neimami masu ki vei kemuni. Keimami cuva masu Turaga, na luvemuni Turaga. Ko sa dau vakavulici keimami me keimami dau masu ka kaya. Vinaka ni se bera ga ni lako tiko na sere tarava. Au na kerekere sara ga. Na vuki ga vua na nomu itokani, na itokani ya sa. Veivakavulataki ga, Mai, mai, mai. Kati. Mai. Sa. Sa mo keka mo le duru mai vena. Oi. Oi, sega duru tiko. Sa mo keka mo le duru mai vena. Sere 99, ka 99 ni sere, vakasakura na sere oqo, na tabe tiko era. Kevaka lala sere sara vakoro. koya me lotu vakayalo mai. Au saka. Au saka na turaga na italatala. Lesilesi ni Mosque Committee. Ena vanua ni veiqaravi vakapalataki. Ni tiko saka na iliuliu ni community. Laki, dou tiko na qase ni matasiga. Tale ga na veiqase ni tabana ni were. Veiwekani ena vanua ni veiqaravi, eda sa veiqaravi. Mo veitali saka tiko na siga levu vinaka ni koya. Taura saka tiko na vosa. Taumada, kidavaki saka tiko mada ga na Kalou levu na Yalo Tabu. Ko na vu ni ka dina eda vakabauta. Na Luve ni Kalou ni tiko vata kei keda na yakavi nikua. Sega ni vaka na vosa ni Kalou, lewe 23 na dabe, taura tale ga na. Vata na kena maliwa. Da vakavinavinaka. Tiko na Yalo Tabu ni Kalou vei keda na yakavi nikua. Ka da tiko na yakavi kina na nona iserau, na nona ilumu. Ka raitaka tu na noda oso tu. Tiko saka na turaga na italatala. Sa mai musu saka tu ni vanua ni veiqaravi. Ena tabana ni were ni veiqaravi, cakacaka. Doni ale. Na kena veitabana ni were. Veiwekani vakacakacaka mai Lakiu. Tabana ni were vakalotu. Vata kei Waterside. Vei kemuni sa kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka sara vakalevu na rogo kaci. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna. Dou basika mai vale. Na kena nanumi tu na neimami bula. Ni mai tiko vata kei keimami ena dua na soqo, ena dua na lotu. Vakabauta ni se qai matai ni gauna. Ni se matai ni gauna. Vei keimami na Atilori. Ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca tiko na itekivu ni lotu. Mataka nikua ni vakaitavitaki kemuni tiko mai ena dua na lotu. Vinaka vakalevu na nomuni biuta tu mai na itavi. Ni vakasobu mai. Ni vakani keimami ena kakana vakayalo ni sa vakarautaka tu. Keimami na luve i Viti. Keimami sa dabe tu ena yakavi nikua. Taura tiko na gauna qo, kerea tale tu ga na nomuni veivosoti. Bauta kevaka se na ka na itovo, se na veika ni na raica. Kerea na nomuni veivosoti. Eda biu vanua mai na noda biu vanua, da sa mai veiqaravi tu. Keimami raici ira tu ga na qase vei keimami, me ra sa neimami qase. Vinaka sara vakalevu. Sa neimami masu ni na vakalougatataka na nomuni bula, na nomuni vuvale na Kalou. Ena vakalevutaka tiko na vuku na yalomatua. Vakauasivi na qaravi na tabana ni lotu Wesele. Ena vanua ni veiqaravi qo e Marataka. Keimami tiko saka kina na turaga na italatala. Me vosoti keimami saka tiko na taura tiko vei kemuni kei na nomuni vuvale na vosa ni kidavaki. A vakasaka ni kidavaki. Saka. Na dau tiko saka na iliuliu ni community mai Laki. Oso mai vakalevu ena yakavi vinaka nikua. Dou vosota. Rairai oso lailai toka na dabedabe. Ia na noda tiko na yakavi nikua e kila oti toro mara. Sa bera ni da sucu mai, sa kilai tiko na sucu. Vinaka vakalevu na iliuliu ni community vinaka mai Laki. Dua na bolebole levu vei keitou i Yanuyanu. Raica na nomuni basika mai, turaga ni sa lako mai qo. Basika tu mai na agilosi. Emeni. Emeni. Sulusulu. Na kemuni rairai, kemuni sa. Ko e dua na vuka. Ni sa mai vakaudreva ena neitou veiqaravi mai. Vinaka sara vakalevu. Vinaka. Yalo vata. Vinaka vakalevu na kena tutaki tiko na itavi. Vakadreta tiko vakalevu ena community Coniale. Keda ni mai Viti. Sa biu yani o ta, sa biu yani o na. Na wekamu sara ga ko tiko e sa. Da veitauri liga tiko i ke. Vinaka vakalevu Laki. Dou veisureti vei iratou na nomudou matavuvale tiko. Ka levu na vakavinavinaka. Ko e dua na bolebole au vakabauta ena bolei keitou vakalevu. Dina ni keitou tu mai Waikiki. Keitou rawa ni raica tale mai. Oi, sa lei. Dou bula. Ni masu ni na ka ni koa. Sa neimami masu ni na veivakalougatataki na Kalou. Nomudou ni bula, ni na nodra bula na isolisoli. Nodra bula ni da sa mai veiqaravi. Mami tu kila na iliuliu ni community mai Laki. Na kidavaki kemuni na ka ni koa. Na vuku ni nona veiqaravi Coniale. Na Kalou Tamana kei na Ena veimatanibure tabu, e sara tiko ga mai na vanua. Turaga ni da tui tiko na veimatavuvale, sema tiko na veika mai vica eda sa tiko na ka vica. Na itiro i Waterside, sa tiko na qase mai Waterside. Tiko na iliuliu ni matasiga. Eda vakaitavi tiko ga na ka nikua, na vakalevu na veitokoni. Kena ni dua na itosotoso levu keda sa toso kina qo. Na veiliutaki ga kina na Kalou. Sa vakalevu na veitokoni tiko. Ni veimasu kina veimaroroi tale na Kalou na ka nikua. Ka tale ga nikua, vica tale tu ga na itubutubu. Era tiko tale ga nikua, tale ga mai Viti. Sa kidavaki kemuni tale tu ga na Kalou Tamana. Au vakabauta na nomuni taro na lesu tini. Ni mai raica qo na vua ni nomuni masu. Na nodra vua ni masu na noda qase. Eda sa mai dabe tu kina. Sega na noda vuku, sega na noda kila. Qo na nodra vua ni qase. Na vua ni masu na noda qase. Eda sa mai dabe tu. Na vale vei kemuni na itubutubu, turaga, marama. Mai gade tiko. Vakabauta ni dua na italanoa lesu tu. Na noda lesu tu. Mai raica tu na lotu lagilagi na yakavi nikua. Ni ratou me dokai tu ga kina na noda Kalou. Mani bibi kina na turaga na italatala tiko na lotu mai. Tiko na veilotu ni veitabaniwere. Au mai gusu keitou tiko e Mani Island. Tauca tiko vei keda na vosa ni keda kere gusu tale tiko na vosa keda na kena ni. Nasaka. Naka. Na sa vakalevu. Na gauna tarava ga qo na sere sa tiko kina na matasere toka. Toka rogorogo vinaka mai Laki. Vata kei kina na dua tiko na sere vei keda na yakavi nikua. Ni oti tiko na sere na gauna ni sere. Na sa vakalevu. Na vakalevu.